Ko te whakapae ia, tata ki te 6,000 tāngata i whakaeke i te marae nei o Tūrangawaewae i te rā nei ki te kawe mai i ngā mate o te motu ki mua i te Ariki nui a Kuini Ngā Wai Hono i te pō i tōna koroneihana tuatahi. I waenganui a Rāniera Harrison i te marea i te roanga o te rā nei. Rāniera e hoa, he aha ngā kōrero kei a koe? A Te Manahau, Te Ao Māori, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Āe mārika rere petapeta ana ngā roimata i ngā iwi huri noa i te motu i tēnei te kawe mate tuatahi i tū ki konei ki runga o Tūrangawaewae marae i tēnei rā. Nā, tēnā pea e rongo ana koutou i tētahi reo waiata e pāorooro mai ana i āianei he pērā te nui o ngā āhuatanga i kawea ki runga i tēnei o ō tātou marae ki Tūrangawaewae i tēnei rā. Tatangi ana ngā pū tātara. E pātuki tahi nei te manawa. Ki ō tātou mate o te tau. Koina tonu te ao o ngā tikanga o tēnei rā, te kanohi mai i ngā mate. Hoi anō, nā te kitenga a te Kuini nei, ā, kua kite he mano, he tini kua te kanohi mai. Ā, koirā te pōitanga mai o te 6,000 tāngata ki Turangawaewae. He kawe haere i ōna mate tuatinitini o te wā, ki te mahau tārearea o Mahinaarangi. Tēnā koe te iho tāngaingai o Tongariro ki Taupiri, Taupiri ki Tongariro. Hei tangi mā te Ariki nui, Kuini ngā wai hono i te pō. She was fierce. Um, she didn't really um, abide by any rules, so she created her own. Um, but for me, she was the best mother I could possibly have. When you have something like this happen, it just really makes you reflect upon life and, and what's important and, uh, you know, and just how important life is. Me te aha he whakahuihui anō i ō tātou mate. Kia kotahi ai ngā mate o Te Arawa ki a koutou i te rangi nei, ā, hei āpōpō ka maroke. Hei tā ētahi e tika ana tā te waihotanga iho whai i taua kotahitanga anō. Manaakitia te kaupapa e whakakotahi nei i a tātou, engari whakatinanahia te kotahitanga, kāti te makamaka kupu noa iho i te takiwā. Ko te kotahitanga kei runga i ngā ngutu, tāpiri atu ki te mana motuhake. Hoi anō ka tōpū ngā mana motuhake, ko te kotahitanga te hua mai. Ā, koia tērā te tino taumata o ngā kōrero. Koe anō hika mā, he nui ngā kaupapa kei runga i te pāhu. Ahakoa pēhea i te ora i te mate anō hoki, me kotahi. He whānui tonu te titiro ki tēnei mea te kotahitanga. Ahakoa he rerekē pea te titiro o tēnā, o tēnā, kotahi tonu te whāinga, kotahi tonu te wāhi e haere ana tātou. Kua roa tātou e manako ana kia kite ake te kotahitanga nā tana pāpā taua huarahi i āta tōtō mai i te motu, kia kōkiri tākiri tū kotahi ai tātou. Ā, ō tātou mate e haruru tapuae nei ki te Kuini Māori, ka ea katoa. Rāniera Harrison, Te Karere.